Ayanaka, iring sunroof, little little top view kiele ke sunroof fela yana. Ke sunroof go fitlhela ko morago kwa. Ngwa. Like yeah, ke sunroof fela go fitlhela kwa. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Ngiqinisekile ke baniyazi uba unomtiritiri uye waveza ke ukuba ufumene ipartnership kunye ne-dealership ethile ke yemoto. So ke uye live on Instagram sana showing off i-sunroof sana wathi hey imoto zinene ziqhubayo ninazo nayo i-sunroof. Nawo abantu abaninzi ke bebegxeka besithi oh ayisika akayithenganga ayisingeyakhe i-partnership, but still it's a win. Abantu baye ba-questiona noba uyakwazi na uqhuba, waphendula ke. Abanye ke babethetha nangento yoba usine wayethe uyonqena, baye babuza nangento yoba engafuni uba umpumelelo athi introduce usinga kuma-girlfriends akhe ekubeni kuba yena wayebonwe efote nomhlophekazi and stuff. Anyways nangunomtiritiri bethunani khanikhe nizimamelele kuye sawubuya sigqibezele. Ngihlelele nemzumbe mina aningizwanga yini ngihlelele nemzumbe ngiyakwazi kodwa ukupheka ngibuka izandla ngathi azithintile ukuthi ayibo how can you tell ukuthi izandla yo I'm a very good cook. Hey, I cook I clean. Okay, one thing about me I'm gonna pay for literally everything. Uthe usine wena uzovuma kodwa ovela lapha and wayeqinisile bandla shem. Mina futhi nanokushada nje. I don't know ukuthi make nje ngaba umakoti njani. Why you keep it vele ngikipita kuphi nobani? Nina yazi you guys know so much about us, things that we don't even know. Like I always see comments on Facebook, people saying, "Hi, you keep it yena." Or people saying, "Tirelo must just go home." Can't think you go. Like, who said I am keeping somewhere or I live somewhere? Like what the halang? Why ungafuni amantombi yasinga forte no singa kodwa wena wawufoda nomhlophekazi ude upost. Hayibo ngithi angifune intombi zasibindi zifote nosinga mina. Hayi ke nimvile nomtiritiri uyavuma uba usine wayenyanisile uba hayi uzaba ngumakoti ovelaphileyo. Yena uthi xa enemali uzawuqesha ba enzelwe yonke into because like akadibenanga ke nento zosebenza inoba akakhuthelanga, so uthi uyavumelana nosine ngaleyo indawo. And then ke kunale kukho into yoba abantu bethi uyakipita, uthi uyabona ku Facebook abantu bathethe ezo zinto, so akayazi yena ba bayithatha phi because into esizibona kwi reality TV show it's only like a certain percentage yobomi bakhe. So xa simbone ngelo xesha ithi kanti besemzumbe it doesn't mean ba uhlala pha emzumbe full time okanye abonwe kunye nompumelelo ba uhlala nompumelelo. Siyamazi ke mosiba uyafunda nomtiritiri useJoburg uyazihlalela, so uthi akayazi lento ba abantu besithi uyakipita. Uye waveza ke xa ebuzwa ngabanye ba abazali bakho bafila njani ngalento le car brand deal yakho, wathi ke nakuyo abazali bakhe ewe bayamvuyela kodwa ke bayebothuka bayo Tirelo imoto engaka like it's huge uyabo. Uthi ke na ke zange ale ngomntwana wakhe uSingani amva mosi uthi mina ndingafuna uba afote namacheri kaMpumelelo. I think laa mntu ibuze rongo ngoba uthe kutheni le nto ufuna amantombazana kaMpumelelo angafoti nosinga. I think wathi akafuni uba uMpumelelo athi introduce usinga to la mantombazana akhe ngoba lokho yawatshintsha it's always new girls all the time, so akayifuni ngenxa yaloo nto leyo. Anyways enkosi kakhulu ngothi nibukelele video bethunani. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Once again sithi congratulations kuTirelo. Bye.